Yose yaturemeye Uburundi, iraturema twebwe Abarundi. Nta n'umwe yiremye, je ntawe numva. Uburundi bwacu si ubugaragwa, yaburemeyemwo ibintu byinshi dukenera mu buzima bwa misi yose. Natwe yaturema nk'abantu, umwe wese yamuha ubushobozi ashobora gukoresha nk'umuntu. Turatambuka, turiruka, turarima, turakora byose dushoboye dukoresheje ibihimba Imana yaduhaye, kuko dufise mu by'ukuri uburenganzira ndemanwa, uburenganzira ndemanwa bwo kwigenza uko dushoboye. Ibyo niko byatuma kugenda nk'umuntu. Ariko kandi igihugu tubamwo, tujyamo turi benshi, dutubamwo umwe, sinatubamwo ijenyine. Nicyo gituma ari ngombwa ko tuvugana ingene tukibanama, kuko hamwe umwe wese yokoresha uburenganzira bwiwe ngeramo ukabyumva. Uzi kuririmba gusumba abandi akama aririmba igihe cose, ijoro n'umutaga. Uwufise ingufu gusumba abandi akama ariko arakubita abandi uko abyishakiye. Uwuzi kurimba gusumba abandi akarima hose n'atariwe, bakajaniranya. Ico gihugu coba cuzuye iki? Akajagari. Abazi igifaransa muraba ijambo entropie ico risigura, ni akajagari. Ibintu byose vyokwama biriko birasekana mu gihugu. Mu gihugu hokwama hari intambara zidahera, mu gihugu hokwama hari uruja n'uruza rutari contrôlé, mu gihugu nta kintu na kimwe kiba kiri ku musitari. Igihugu nicotwagwa, igihugu nicorongorwa. Mu majambo make, na wewe mu gitondo uvyura akajagari, wibaza ngo ukomeye gusumba abandi. Hariho byasanga umunani abana gukorana, ugasanga uri hasi, abandi bari hejuru, gutyo gutyo gutyo. Iminsi yose ugasanga igihugu ntibikunze ko tukibamo. Nicyo gituma rero nk'abo igihugu, nk'abo Imana yasangije igihugu kimwe cyitwa Uburundi, nk'uko natwita Abarundi, tuja hamwe tukavugana ingene tunganya igihugu cyacu, tukavugana ingene tuzoba mu Burundi kubana, dusoneranira, tuba mu Burundi dukoresha ivy'Imana yaduhaye, ariko umwe wese yubahiriza uburenganzira bw'uwundi nuko uwundi wubahiriza uburenganzira bwawe. Bisigura yuko rero umwe wese agira ico ahevye mu byo yumva yariko ashoboye gukora, uko abyumva, akoresheje bwa burenganzira ndemanwa, agira ico ahevye kuko bagenzi be n'abagira ico bamuhebeye, gutyo twese tukaronka ibintu bimwe duhuriyeko, twemeje nk'amasezerano yo kubana neza mu Burundi dukoresheje Imana duhaye, ata burengera karimbi uwundi. Mu majambo make, iryo ni ryo bwirizwa shingiro.